ini ada sekumpulan benda yang terkena lumpur. Oh no! Wow, mantul teman-teman. Widih, mari kita kumpulkan ke dalam keranjang sini ya teman-teman. Widih, mantul. Wow, ini benda apa aja ya teman-teman? Widih, sepertinya ini mainan teman-teman. Wadidaw. Widih, kita kumpulkan satu persatu ya. Widih, mantap. Lihat teman-teman, di sini banyak mainan yang terkena lumpur. Widih, nanti kita bersihkan satu persatu ya teman-teman. Wow, mantap sekali teman-teman. Widih, mantul. Nah, buat teman-teman yang belum subscribe, buruan subscribe ya, supaya teman-teman tidak ketinggalan video terbaru dari aku. Widih, kita kumpulkan ya teman-teman. Nanti kita cuci pakai air bersih. Widih, mantap sekali. Wow. Nah, sekarang sudah terkumpul teman-teman. Waktunya kita mencuci. Let's go. Wow, lihat teman-teman, air bersihnya sudah kakak temukan. Waktunya kita membersihkan mainan ini ya. Widih, mantul teman-teman. Kira-kira ini apa ya teman-teman? Kita bersihkan. Wadidaw, lihat teman-teman, ini mobil dump truck. Wih, mantul teman-teman. Wow, lihat ini ada apa lagi ya teman-teman? Kita cuci lagi teman-teman. Wadidaw, kita kocok-kocok teman-teman. Widih, lihat teman-teman, ini ada mobil bulldozer. Mantul. Wow, kita cuci lagi yang ini teman-teman. Wow, mantap sekali ya. Widih. Wah, kira-kira apa ya teman-teman? Widih, warna biru teman-teman. Ini adalah mobil bis. Widih, mantul sekali. Wow, masih banyak mainannya teman-teman. Kita cuci lagi yang ini. Mantap. Widih, warna kuning teman-teman. Wow, ini Peko pemecah batu. Wow, mantap sekali teman-teman. Widih. Kita cuci yang satu ini lagi teman-teman. Kira-kira ini apa ya teman-teman? Wah, mantul. Wadidaw, ini ekskavator kecil. Wow, mantap sekali ya teman-teman. Widih, lihat, ini ada yang besar sekali. Kita masukkan lagi ke dalam air bersih ini ya. Apa ya teman-teman? Widih. Wow, mantul. Wow, sudah kelihatan warna merah teman-teman. Widih, ini mobil polisi. Wow, mantap ya. Ini juga kita cuci ya. Salalala. Wow, lihat teman-teman, ini truk pembawa ekskavator.
sekali. Wadidaw, wadidaw. Next, kita cuci yang satu ini. Kira-kira apa ya teman-teman? Wow, ini ternyata mobil tangki. Wow, mantul. Wadidaw, lihat teman-teman. Kita cuci lagi ya. Wow, kira-kira ini apa teman-teman? Widih, mantap. Wah, ini ternyata mobil derek. Wadidaw, mantap sekali ya teman-teman. Widih, kira-kira apa ya? Kita kocok-kocok terus teman-teman supaya bersih. Wadidaw, wadidaw. Widih, widih, widih. Ini ternyata kereta api. Wih, mantap sekali teman-teman. Kita cuci yang ini ya. Wow, besar sekali teman-teman. Ini kira-kira apa ya? Wow. Wah, kita kocok-kocok teman-teman biar bersih. Wadidaw, lihat. Ini adalah helikopter. Wow, mantul sekali teman-teman. Wadidaw, kita cuci lagi yang ini. Shalalala. Wadidaw, wadidaw. Lihat, di sini ada motor balap. Widih, kita kumpulkan satu persatu ya teman-teman. Wadidaw, kita cuci lagi. Wadidaw. Wow, lihat. Ini motor cross. Widih, keren teman-teman. Wah, tinggal satu teman-teman. Kira-kira ini apa ya? Kita kocok-kocok lagi teman-teman supaya mainannya bersih. Wih, mantul ya. Wow, ternyata ini mobil monster teman-teman. Wih, mantul sekali. Wih, lihat teman-teman, di sini banyak mainan yang sudah bersih. Nah, sampai jumpa lagi di video kakak selanjutnya ya. Dadah, sampai jumpa lagi.